kumwamba kulibe mpweya, kulibe sound, it is completely silent. Kumapezekanso mitembo ya nyama zosiyanasiyana, pa Chingereza amanena kuti floating corpses. Kodi mitembo imeneyi inapezeka bwanji? 1944 Adolf Hitler anali mtsogoleri woyamba kuulutsa chombo. Ataluza nkhondo 1945 America inamanga anthu aku Germany 1600. Anali mascientist, engineer komanso asilikali. Malo moti aphedwe pa milandu ya mada, anawatumiza ku Pentagon pa project yotchedwa Operation Paperclip. Mmodzi wa anthu amenewa, Wayne Brown, anatsogolera ballistic missile project komanso maulendo opita kumwamba. Mwachitsanzo, chombo chotchedwa Saturn V anapanga ndi mkulu ameneyu. Lero mukapita ku America, Wayne Brown amadziwika ngati father of rocket science komanso founder wa maulendo opita kumwamba. Poyambirira akapanga chombo, amatumiza nyama. Zikabwerako ndi moyo, amazindikira kuti anthu nawonso akhoza kupita. Chamoyo choyamba kutumizidwa kumwamba inali ntchentche. That was 1947. Monga mukudziwa kuti ntchentche zili ndi majini ofanana ndi anthu. Kubwera ndi moyo zimatanthauza kuti human travel ndiyotheka. 1948 Albert Project anatumiza anyani 4 anafera komweko. Figa yonse ya anyani amene anapita kumwamba 32, chombo chinaphulika anafera komweko. 1950 anatumiza mbewa zinafera komweko. Russia inatumiza galu, America chimpanzee. 1965 France inatumiza mphaka. Mwachidule pali nyama zambiri zokwera chombo pamene amayamba project imeneyi. Ndikunena pano mitembo ikungozungulira malere. Monga mukudziwa kumwamba kulibe oxygen, potero mitembo simaula. Pa Chingereza amanena kuti frozen corpses.